Ještě celý jedno, TCM najprv neměše nikoho, když by tam za dr. Petrom Brezanom zastupoval to tovarstvo a potom kaže ty, no jsme pravili, do toho nejsem ženy na to mysliva s načinom zjazkom předsedství dívat, bo tak to by się vám za mě cudzy, já jsem to daleko obkyčovala, ale nic tak. Bych ja niks z domovinou a tak celý úzko zjazaná, to nebeže. Se serbským zemom s tym bych ja potom byla zpočatka konfrontovaná, dokud bych tedy v univerziálskom předsedství a bych návodnica kulturna ubírka a tam wszędzie najpierw no to prašenia a tam wszelakie věci używać, albo papiery używać. Wollte myśleć niczego, jak znać zromalne dzieło, albo jak zaprzyjeć tutaj hinajsze mówicie, tutaj hinajsze, inak usmierene nowe towarstwo do serbskiego dzieła, do narodnego dzieła. Tam wieczór, to smo nie możemy patrzeć. Celý jedno, za to smo celý jedno lepšie mało. To nie, to nie będzie, a oni pak nebechu zwolniły, tak nikak, ja nie możę to prawie selektować, czego dla, to by to tak radykalnie a inak być. A domowina by się tola zjawnie też pola Sakskiego Knieżerstwa a tak dalej dość dere zakotwiona do cyłka a miałam Serbską Radu a tak dalej, to były gremie, też są polityczne dzieło a też szulskie towarstwo, oni są to zemik, co jsem ja wiedział, ale któreś bych ja komunalnym dziele, za nie będzie żadna komuna, nikakie nadawki na serbskim zemiki. Muszę podać, to by utopia, a nic więcej, to nie idzie. To celý jedno nie idzie, když dzieło druhých obvukov to nie może fungować na tym oni nic, dżęca popramu nie stanie zase na samym miejscu deptaja serbski zemik ze swoimi wolbami a tak to nikak, ja nie wiem. Wtedy jsem ja prawa, ja se do nie proszę nie konfrontujcie mnie z tym, to mi szkoda czasu celý jedno, tam ja nie widzę żaden przychód, żaden uspech, żadną potrzebę po prawdzie.